Woo de Welt es daut mäajlich, wan wie met Krauft han Kjennichrikj jebut un dise Persoon met Leew een Kjennichrikj jebut? Woo erreicht dee daut, daut dee soo väl mea haft kunt doonen aus wie? Wäa von junt jleicht sea competitive to sennen? Okay, what's competitive? Wie haben jlikj een dietschet Wuat. Ekj well gaunz kort sajen, waut competitive meent. Wie haben nich een dietschet Wuat to erkjlären, oba daut meent, soone Persoon to sennen ooda soone Enstalunk to sennen, daut wan du, well wie mol sajen, du setst aum Desch un du spälst een Game ooda du spälst Koaten ooda wan du jewenst, daut du meist ut de Pudel flichst un du latst de Welt daut meist seenen, woo schaftich du best, daut du jewonnen hast. Un wan du vespälst, dan woascht du die vom Stool rauf säajlen un aun de Ieed lijen un stankren. Jo? Some von junt haben aul de Henj opp. Wie loten fa junt bäden. Wäa von junt es competitive, daut jie jleichen sea to jewennen? Nu, wäa von junt, un ekj well fuaz to junt sajen, daut es een Unjascheet von sea competitive sennen un jewennen. Daut es een Unjascheet von jieren wellen jewennen ooda von nich kjennen vespälen. Daut es een groota Unjascheet. Un en de Welt, wua wie läwen, doa seenen wie bloos aulawäajen, daut wie haben Wäaj toom competitive sennen. Ekj weet, daut aus ekj oppwaussen deed, ekj haud een Wajch toom competitive sennen met een Dinkj, waut ekj sea goot vestunt, un daut vestunt ekj bäta aus mieeschte von miene Frind. Jie woaren mie daut veleicht nich jleewen, wan jie mien Buck seenen un woo ekj jeformt sie, oba ekj kunn sea rannen. Ekj kunn dolla rannen aus aul miene Frind. Un daut wia meist emma soo staut. Ekj weet nich wuarom. Veleicht wan ekj nich sea stoakje Fusten haud, dan must ekj rannen, toom wan ekj Trubbel muak. I don't know. Oba ekj kunn sea rannen. Un enne School ooda opp de Gaussen, wua wie, ekj wudd väl mol, ekj wist, daut ekj kunn dolla rannen aus mieeschte von miene Frind. Soo dan wist ekj, ekj wudd dolla rannen kjennen aus de mieeschte Menschen, mau waut ekj bejäajent wudd, waut mien Ella wieren, waut onjefäa mien size wieren. Un soo dan wudd ekj Jelt moaken von Menschen, ekj wudd Menschen manipulating. Ekj wist, daut ekj haud eene bowaschte Haunt, daut ekj haud the upper hand of some people, waut doa nich gaunz soo, daut eene Dinkj nich soo gaunz soo fein vestunden aus ekj. Dan wudd ekj Menschen sajen, ekj wudd met dee reisen, dan wudd wie Jelt moaken, un ekj wudd meist emma Jelt von dee moaken, oba bloos soone, waut dee nich wisten, daut ekj sea rannen kunn. Un ekj wudd daut Dinkj, waut ekj jekjräajen haud, brucken, toom aundre Menschen aufnutzen ooda utnutzen, waut nich daut hauden, waut ekj haud, oba ekj deed daut hinjariks opp een Wajch, daut dee daut nich wudden enwoaren. Wie haben aula deep en ons irjentwaut bennen, wua wie jleichen to jewennen. Un vondoag dän Dach, ekj wudd nich sea leicht reisen ooda Oamwrestlen ooda eent von dee Dinja, oba ekj jleich noch emma Sports to watchen, ekj jleich to kjikjen, woo Menschen sikj utmäten doonen, wäa daut baste es toom rannen, ekj, kaun ekj met miene diestre Sied sajen, ekj jleich UFC to watchen. Ekj jleich to seenen, wan Menschen utfinjen, wäa daut stoakjste es un wäa daut baste wrestlen kaun. Un aus du nu jleefst, daut es christlich ooda nich, daut woa wie lota von vetalen, oba some von junt jleichen Sports to watchen, jie haben emma een Team, fa waut jie sent, un jie haben een Team, fa waut jie nich sent, nich? Eenjemol es daut bias, eenjemol näm wie bloos eene Sied, wan wie jleichen dise Menschen dolla, wie wudden jieren jleichen dise aundre wudden vespälen, wan wie jleichen dise bloos dolla. Wie weeten nich wuarom, oba Menschen haben jesajcht, daut wia bäta, soo nu sent wie fa dee. Oba wie haben waut en ons bennen, waut doa jleicht to sennen, daut dise sent bäta un dise sent nich soo fein, dise sent rajcht, dise sent oajch. Wuarom? Ekj meen, daut es eene aundre Sach, oba wie jleichen Sieden to picken, wie jleichen met Dinja to spälen, soo staut. Un wan wie von Sport vetalen, daut es okay. Soo lang, ekj jleew, daut es okay, wan dee sikj utmäten doonen, wäa daut baste es, wäa daut stoakjste es, wäa daut bosichste es. Soo lang dee beid agreeen doonen, ooda beid metstemmen doonen un sajen, wie wellen utfinjen, wäa daut baste es, daut es okay. Oba daut es nich okay, un daut es sea, sea, sea wiet auf von okay, wan doa eene Persoon es, waut de upper hand haft, ooda de bowaschte Haunt haft, ooda Krauft haft, ooda Autoritäet haft, ooda veleicht kjlieekja es en jewesse Hinsichten han, wan dee siene Krauft brukt, om de Menschen manipulating, ooda bedrekjen, ooda abusen, ooda missbruken, wan dee doa en dän Area nich soo stoakj sent, ooda noch nich gaunz soo wiet jekomen sent. Daut es soo wiet auf von okay, aus du kaust nich okay opp dise Welt nanen. Daut es okay, wan de twee Sieden utmäten, wäa daut baste kaun Game spälen. Oba daut es nich okay, wan eene Sied woat vesieekjen, siene Krauft ooda de Dinja, waut hee jekjräajen haft, to brucken, toom aundre Menschen manipulating ooda toom dee abusen ooda Krauft missbrucken. Daut es nich okay. Un aus Menschen ha wie emma, aulawäajen, aule Dach soone Dinja, soone Menschen, waut doa bäta en een Dinkj sent aus de aundre, veleicht een kjlien bät mea Jelt han opp eene Wajch aus de aundre, ooda veleicht een bät mea jelieet han aus de aundre, veleicht een kjlien bät ella sent aus de aundre, ooda veleicht een kjlien bät stoakja sent aus de aundre. Un aule Menschen sent en de Jefoa, dee Krauft to brucken, toom Goodet doonen ooda toom Schlajchtet, ooda wie han de Wol jekjräajen, aus wie met de Krauft waut Goodet doonen ooda Schlajchtet. Oba wie sent aule en de Jefoa, tiedich ooda lot doa han to folen, wua wie dise Krauft brucken, toom aundre Menschen de Krauft wajchnämen. Ekj weet nich, aus jie daut denkjen, oba Joaren trigj en dise Kolonie, aule Dinja, waut en dise Kolonie opp de Gauss jeräajelt worden, mank de Jugend, un väl von junt wieren doa. Aules wort jeräajelt met Fusten. Denkj jie daut? Daut es vondoag nich mea, en ieescht emol wia et soo, daut doa wia een Alpha, doa wia een Jung, dee wudd de gaunze Kolonie daut wiesen, daut ekj sie de Stoakjsta, ekj sie de Basta, ekj sie de Schmocksta. Un dee must daut ieescht woll wiesen, een bät aus een Häad Tieren, waut doa een Alpha han un aule aundre Junges wellen dootmoaken, wan dee well wiesen, daut dee de jratsta un de Basta es, right? Some von junt doa nachts es daut, oba anyways. Ieescht emol wudden Menschen ooda Junges daut opp de Gauss met de Fusten wiesen, wäa de Stoakjsta wia. Ha jie mol aun jedocht, daut vondoag jeit nich mol haulf soo väl, sest daut opp de Gauss aun? Daut es nich bloos wäajen wie doa nich sent, doa jeit nich haulf soo väl en dise Kolonie sest daut aun. Wuarom? Daut es nich wäajen de Alpha-Mindset es veschwungen, oba dee han eenen aundren Wajch toom daut wiesen, daut dee han Krauft un dee sent bäta un dee kjennen mea. Vondoag dän Dach doonen dee daut met äare groote Motorsch un äare groote Foatieja, waut wie ieescht emol nich hauden, äare groote Pickups, wiesen, wäa daut dollste kaun, wäa daut lutste kaun sennen, wäa de baste Kjleeda kaun kjeepen, daut schmockste sitt. De Alpha-Mindset es goanich utjestorwen, dee es doa bennen. Un dee eewen dän, oba daut es bloos opp eenen aundren Wajch. Un woo wie ons Alpha-Mindset eewen, daut kaun eene Welt moaken ooda eene Welt bräakjen. Daut kaun eene Kjoakj moaken un daut kaun eene Kjoakj bräakjen. Un met disen Alpha-Mindset, doa meen ekj nich bloos, wäa de stoakjste Fusten un de jratste Motor haft. Ekj räd opp 100 veschiedne Wäaj. De Welt, kjemt sikj mie soo väa, aus dee haft dise Idee to hoolen jekjräajen, because aule Movies, waut ut Hollywood rutkomen, lota Tiet, dee han daut doa sea kloa bennen. Doa es irjent eene Krauft, waut doa de Welt woat entwäda heelen ooda vebrukt moaken. Un doano, en wäm siene Henj dise Krauft woat nenkomen, doano woat de Welt jehalpen ooda vebrukt woaren. Nan mie een Movie, wua daut nich soo es von de Hero Movies. Un nu lot daut sennen, aus daut een Code es, ooda een Vestaunt, soo aus bie Spider-Man, ooda, un ekj well some von junt junge Menschen hia bloos een Bilt jäwen, waut daut meent, oba daut kaun veleicht Bloot sennen, soo aus de Turtles han, waut dee wellen nämen, om de Welt vebrukt moaken ooda heelen, ooda daut kaun, I don't know, Kryptonite ooda Vibranium sennen, waut emma doa es, oba doa es eene Krauft, woone doa, wan daut en de rajchte Henj bennen es, dan woat et de Welt vebrukt moaken, wan et en de rajchte Henj dan jeit, dan woat et de Welt heelen un halpen un jesunt moaken. Un daut es nuscht aundasch, aus woo wie eenjemol onse Autoritäet en ons Mul, ons Vestaunt, onse upper hand brucken, rajcht met de Bibel selfst, Menschen moaken daut doonen, waut wie wudden jleichen, waut dee wudden doonen, daut wie kjennen rajcht sennen. Daut es eent von de jefäadlichste Dinja, waut jie jemols woaren seenen. Daut es wuarom daut soo väl Religion opp dise Welt jeft. Because wie wellen irjentwaut moaken de Menschen jleewen von de Bibel, waut nich biblisch es, ooda waut nich von dän Zentrum von de Bibel es. Un wie han väle, derch de Jeschicht, emma wada un emma wada un emma wada jeseenen, woo, horch mol häa, woo kraftvolle Mana han de Welt to Stekja jebroaken, bloos wäajen dee bruckten äare Autoritäet, äare authority, ooda dee bruckten een Vestentnis ooda äa goodet Räden, toom Menschen manipulating. Wie hauden een Maun väle Joaren trigj, aus de Kjoakj gaunz junk wia, aus Jesus haud eene Kjoakj jegrunt, hee wia en dän Himmel jefoaren, hee haud de Kjoakj aun de Apostel äare Henj jeloten, un nu wia de Kjoakj jewaultich, doa wia een jewessa Kjeisa, sien Nomen wia Nero. Läst noch mol von dän, oba daut wia een sea schrakjlicha Kjennich en Rom. Un waut dis Kjennich deed, es dee haud eene Autoritäet jekjräajen toom Rom rejieren. Un dee Autoritäet brukt hee toom dän siene Jedeewje, dee wull de Christen von de Welt rauf han. Un soo waut dee deed, es siene ieejne Staut Rom aunstekjen un plietschen, onen daut de Menschen daut wudden enwoaren. De Kjennich selfst deed daut. Un dan wudden siene Menschen sajen, daut han de Christen jedonen, wan dee wull han, daut de Menschen sullen jäajen de Christen sennen un de Christen von de Welt rauf schaufen. Jewaultich väl Trubbel. Wuarom? Wan dee haud de upper hand von de Menschen, waut to dee Tiet, en siene Tiet läwen deeden. Un dee brukt dise Krauft toom missbruken un sienen Wajch kjrieen. Wie hauden een aundra Maun, dee läwd 300 Joa no Christus siene Tiet, sien Nomen wia Konstantin. Konstantin wia een schrakjlicha Maun, oba dee brukt noch een christlichen Nomen doahinja toom sajen, ekj doo dit en Jesus sienen Nomen, waut ekj doo. Un dee brukt de Kjoakj von bennen un buta. Wan dee haud Autoritäten, dee missbrukt dise Autoritäten. Un wie han Klompes von Mana, waut daut jedonen han. Wie han nich Tiet om von Hitler vetalen. Waut doa Millionen un Millionen Menschen to nich brochten, dee en dise Chambers nenn wudden brinjen, dee met Gas doot moaken, daut wia Millionen. Wie han nich Tiet om von Charles V vetalen, waut doa soo jewaultich väl Christen doot muak, 500 Joa trigj en onse anabaptistische Welt. Un dee muak de Menschen doll jäajen de Christen, daut de Christen wudden aufjeschauft woaren. Dusende Menschen. De Kreuzzuge, de Crusades, ekj meen, jewaultich dusende Menschen jestorwen. Bloos wan jemaunt brukt siene rajcht christliche ooda biblische Autoritäet toom sajen, ooda toom de Menschen manipulating un sajen, dit es waut wie sellen doonen. Un daut interessaunte Dinkj es, daut doonen nich bloos soone domme Menschen soo aus Hitler, waut doa säden, daut jeft kjeen Gott. Daut doonen uk soone Menschen, waut de Bibel han ooda waut eene Autoritäet jekjräajen han von Gott. Soo aus David, een Maun no Gott sien ieejnet Hoat. Gott haud am toom Kjennich jemoakt. Un daut es interessaunt, waut dee Autoritäet, dise Krauft brukt, toom een Jung schekjen no de Nobasch de Fru holen, toom met dee toop schlopen. De Jung brukt nich gonen, oba nu must hee, wäajen David haud Autoritäet. De Fru brukt nich komen, oba nu must hee, because David wia de Kjennich. Un dan schekjt hee noch dän sien, de Maun doot moaken, daut dee nich sull enwoaren, waut dee deed. Soo David brukt siene Autoritäet, waut hee jekjräajen haud von Gott, toom sien Dinkj kjrieen. Un däm bodat daut nich, woo väl Menschen doa unja wudden motten lieden. Un daut es eene Jeschicht, woo wie läwen. Un ekj well nich bloos vetalen von woo schwoa dit kaun sennen, oba lot mie bloos noch mol gaunz kloa sajen. Krauft en de orrajchte Henj es schlajcht. Krauft selfst es nich domm. Oba Autoritäet un goot räden kjennen un goot manipulating kjennen es jewaultich sea schlemm, wan daut en orrajchte Henj kjemt, ooda wan wie daut orrajcht nämen ooda orrajcht brucken. Un wie läwen en de Welt, wua daut vondoag krakjt es, aus noch emma jewast es. Oba wie han vondoag eene Persoon, waut doa ons eenen aundren Wajch jewäsen haft. Wie han eene Persoon, waut ons doa wiest, woo met Krauft to haundlen. Un ekj wudd jleichen, daut jie mie gaunz kort Tiet jäwen, toom junt loten dree Dinja vondoag wiesen. 'Cause Jesus wia nich soo aus dee Persoon. Un doa räd ekj nich von, daut hee nich Krauft haud. Oba Jesus haud eenen aundren Wajch von denkjen, eenen aundren Wajch von läwen, aus wie jemols jeseenen hauden, bat dan un von no däm niemols mea en wäm jeseenen haben. Un doamet meen ekj een poa Dinja. Eent es wäajen de Krauft, waut hee haud, un eent es wäajen de Krauft, ooda woo hee dise Krauft brucken deed. Nu, ha jie mol jedocht, daut Jesus, daut wia actually de gaunz kraftvollste Persoon, waut jemols haft sienen Foot opp disen Planet noppjesat? Nu, Kolossa Kapitel 1 es Jesus dis Gott, woona doa dän Himmel en Existierunk spruak von nuscht. Doa wia nuscht, oba hee wia von Eewichkjeit häa jewast, hee wia Gott jewast. Un aus dee waut säd, dan wia de Welt, de Stierns wieren doa, aules, doa kjeem aules han von nuscht. Dit es de Gott, von wäm wie räden. Dit es Jesus, wäa siene Feet opp dise Welt en de haud. Un aus dee opp dise Welt läwd, de gaunz kraftvollste Persoon, dee wees ons, daut sien Kjennichrikj, waut dee opp dise Welt oppstalen deed, daut wia een äwa Kopp jedreidet Kjennichrikj fa de Welt. Un daut sach, lot mie bloos jlikj sennen met junt, daut sach stupid. En de Welt äare Uagen, en de Kjennichrikjs äare Uagen, en de Mana, waut de Krauft hauden to dee Tiet, en dise Welt sach daut domm. Un daut sach, daut muak kjeen Senn, daut woat nich schaufen, de Jinja worden nervous, de Jinja rannen wajch, de Jinja wisten sikj nich Rot met sikj selfst, because daut woat nich schaufen. Dise Persoon woat ons komen Kjennichrikj oppstalen, ons frie moaken von Rom, soo aus dise Persoon läwen deed, daut Kjennichrikj, soo aus dee daut dreit, daut jeit nich. Oba wie wudden ons wundren, wan wie sagen, woo dit Kjennichrikj brucken deed. Un ekj well junt dree Dinja vondoag sajen, waut dit Kjennichrikj aundasch haud, aus waut onse Welt un onse Relijoon vondoag lieren opp de Welt. Daut ieeschte es, en dit niee Kjennichrikj läd Jesus siene Krauft dol enne Städ oppnämen. Jesus, dee läd Krauft dol enne Städ bloos oppnämen, dee brucken. Horch mol no dit. De Jinja to dee Tiet, dee waut daut dichtste bie Jesus läwden, dee kunnen daut fa daut Läwen nich jleewen, woo een Mensch soo aus Jesus daut wudd doonen. Denkjt mol aun. Wie finjen väle Bejäwenheiten, oba bloos een poa gaunz kloare wiesen. Oba doa kjemt dise Bejäwenheit een Dach, wua Jesus well no Samaria gonen. Un dee well en Samaria waut doonen, un dee schekjt Jinja verop, daut dee sellen daut reed moaken en Lukas Kapitel 9. Un daut es oppfaulent, daut dee schekjt de Jinja no han daut reed moaken un daut de Menschen sellen oppnämen. Un dan komen de Junges sajen, dee wellen die doa nich, dee loten daut nich, de Menschen, dee wellen die doa nich. Un twee von de Junges stonen fuaz opp un sajen: "Waut sell wie doonen? Sell wie mol Fia vom Himmel froagen, daut dee waut dise Menschen komen aule vebrennen?" Dise Junges, waut nu met disen kraftvollen Jesus toop jewast wia, dee wullen nu Krauft brucken, dee wullen nu Jewault brucken, om de Menschen, waut doa nich soo deeden aus waut see wullen, moaken. Du woascht ooda du woascht, oba du hast kjeene aundre Wol. Un Jesus sajcht: "Ekj meen, von waut fa een Kjennichrikj läw jie? Daut ekj nu bloos wudd Fia vom Himmel komen loten, dise Menschen, ekj sie jekomen, dee to halpen. Ekj sie jekomen, dee ne Wol to jäwen." Wie seenen daut selwje Bilt en, wua de Jesus well metnämen, de Nacht ver däm daut Jesus aum Kjriez jeit. Un dee em Goaden Getsemane sent. Hab jie mol dän grooten Unjascheet jeseenen von Jesus un de Jinja, woo dee met Jewault haundlen doonen? Nu, de Menschen, dee komen doa han em Goaden Getsemane, un wan jie, doa sent mea von Evangelium, wua doavon räden, oba en Johanes 18, doa sajcht et actually, daut dee komen met Stakja un Schwieeta, met Jewäaren komen dee Jesus faust to nämen. Dee wellen am aum Kjriez brinjen. Dee komen met Kjriejesjereetschoft no Jesus. Un dee haben eene groote Uasoak doatoo, because, denkjt mol aun, dee sent ver dän Gott von Himmel un Ieed, wäa aule Jewault von Himmel un Ieed haft, dän wellen dee sikj gonen holen. Nu, dee sellen sikj Stakja un Steena metnämen, right? Because, oba waut dise Junges nich jewist hauden, es, daut wudd nich halpen, wan dee, wäm dee wellen faustnämen, dee haft de Stakja un Steena jemoakt. Un soo, dee komen no Jesus un dee wellen sikj Jesus nämen. Petrus, dee jeit doa han un sajcht: "Daut woat nich passieren." Dee nemt sien Schwieet un fangt aun Schelwasch to moaken von dise Junges. Hab jie mol jeläst? Ut Angst, ut Jewault haft hee sikj väajenomen: "Dit woat nich passieren, ekj woa miene Jewault brucken, om dit foadich moaken." Jesus aun de aundre Kaunt, nu, Petrus haud kjeene Krauft, right, waut am nich jejäft wia, oba Jesus haud. Un doa sett Jesus verop gonen un frajcht dise Junges: "No wäm sieekj jie?" "Well, no Jesus von Nazaret." Un daut sajcht doa en dän Tekst, daut de gaunze Häad Menschen, dee faulen aula jlikj opp de Ieed opp, dee faulen dol met äare Stakja un Steena toop. Oba dan, doa see wie bloos de Krauft, waut Jesus haud, waut hee besetten deed. Oba enne Städ oppnämen, dise Menschen doot moaken, dan läd hee siene Krauft dol. Hee jeef sikj dee en dise Marda äare Henj nenn un leet dee sikj metnämen. Dee leet sikj veschlonen, dee leet sikj bejäwren, dee leet sikj spotten. Gaunz bat aum Kjriez. Daut muak kjeen Senn. Kjeen Wunda, kjeen Wunda, daut de Jinja stuaken ut. Daut Kjennichrikj muak nich Senn. Un wan du Jesus siene Jeschichten läsen deist, du kjemst doa bloos nich wajch von. Ekj meen, hab jie mol Jesus siene Parables ooda siene Jlikjnisse jeläst? Wanea sitst du een von de Jlikjnisse, wua Jesus sajcht: "Well, daut Himmelrikj es soo aus een Maun, waut met groote Fusten kjemt ooda met eene Schrootflint kjemt." Oba weetst, waut hee emma wada sajcht? Daut Himmelrikj es soo aus een Boom ooda soo aus Frucht ooda een Maun, waut dee jeit seien, gently, kindly, dee jeit Sot seien, dan jeit dee schlopen, dan luat dee. Un dee woat nich Jewault ooda Force eewen. Dee jeft de Entscheidunk aun de Menschen nenn, wua dee kjennen selfst entscheiden, un dee woat wachten, bat et woat Frucht brinjen. Een Joa no daut aundre Joa. Waut ekj proow to sajen es, Jesus sien Kjennichrikj wia een aundret Kjennichrikj aus de Welt bat dee Tiet jeseenen haud, oba daut es een aundret Kjennichrikj aus wie vondoag väl mea vestonen, because wie haben jelieet, daut wan du west, dan Weetst du, daut es goot fa die? Un wan du nich weetst, dan woascht du motten, because ekj woa die moaken. Un wan wie eene bowaschte Haunt haben, eene upper hand haben, un wie vestonen Menschen to manipulating, wie vestonen Menschen to controllen, daut es waut wie woaren doonen. Toom Menschen sajen, du motst ooda du motst. Oba bloos daut du weetst, daut sea, sea, sea wiet auf von Jesus likjnen. Daut es nich daut Kjennichrikj, daut es nich de Kjoakj, waut Jesus kjemt oppstalen. Hee läd siene Krauft dol. Daut tweede Dinkj, waut Jesus deed, es nich bloos siene Krauft dollajen, hee jeef de Krauft en de Menschen äare Henj nenn, wua hee wist, kunnen sikj jäajen am dreien. En aundre Wieed, un dit see wie nich bloos aun Jesus, because Jesus onbedinjt kjemt ons Gott sien perfektet Hoat wiesen, waut wie schwoa jeseenen hauden bat dan, oba gaunz aum Aunfank, gaunz aum Aunfank, kaust du die väastalen, woo daut jinkj en Gott siene Schoo sennen, wua hee aule Krauft von Himmel un Ieed besetten deed, un sest kjeena? Gott auleen haud aule Krauft. Dan entscheid Gott sikj, enne Städ to hoolen un dee to brucken un missbrucken, dan jeef hee dee dise humans, en dise Menschen äare Henj nenn, wua hee wist, daut dee kunnen sikj jäajen am dreien. Hee jeef Krauft wajch un jeef de Menschen eenen frieen Wellen, daut dee kunnen entscheiden, waut dee met dit wullen doonen. Un hee sajcht, hee goot de Welt rejieren, weetend, daut dee daut kunnen missbrucken. Oba dee deed daut, because Jesus lieet nich bloos, Gott lieet nich bloos de Krauft dol to lajen, hee lieet dee en de Menschen äare Henj nenn to jäwen, wua dee kunnen dise Krauft oajch brucken, un daut es nu opp to ons, waut wie doamet doonen. Ekj jleich, waut Paulus von dit sajcht, because Paulus, dee krakjt soo aus aule Schriewa von Oolen un von Nieen Tastament, daut es een Zentrumpunkt. Jieda Schriewa em Oolen Tastament wiest no Jesus. Un jieda Schriewa von Nieen Tastament wiest trigj no Jesus, because daut es een Zentrumpunkt, toom daut Wuat Gottes kloa moaken. Paulus wiest no Jesus un dit rät hee to de Kjoakj. Dit rät hee lang nodäm daut Jesus es nom Himmel jefoaren, dee moakt de Kjoakjen Moot rom de Welt. Un hee sajcht dit to de Kjoakj en Filippa. Dee sajcht: "Siet unjarenaunda soo jesonnen aus Christus Jesus selfst wia." Un ekj well hia soo gaunz kort aun moaken, because dee sajcht nich, siet soo jesonnen aus dee Kjoakj ooda dee Kjoakj ooda dee Liera ooda jane Persoon ooda irjent waut aundret. Dee sajcht, siet soo jesonnen aus Jesus, because wie haben een Motstock, wie haben eene Persoon, wua wie nu to open haben, wie haben een Wuat Gottes, waut doa läwen deit, ea wie een jeschräwenet Wuat hauden. Un Paulus wiest doa aun un sajcht, dee haud soon Mindset aus Jesus haud. Nu, wie wudden kjennen sajen, okay, waut wia Jesus? Kjikj bloos mol, waut Jesus wia. Un Paulus, dee brinjt daut wada äwa däl, waut wie emma jeseenen hauden en Jesus. Paulus wiest doa aun un sajcht, dee, Jesus wia von de Natua häa Gott. Nu, Paulus moakt daut kloa, waut Jesus siene Position wia. Siene Stalunk wia Gott. Hee wia de Gott, waut aules jemoakt haud. Daut es wäa Jesus wia. Oba, un ekj jleich daut Wuat oba, because daut es een Kontrast. Daut, dee well nu von waut aundret räden aus von de Krauft, waut dee besetten deed. Dee well räden von waut dee met dise Krauft deed. Dee sajcht, lot mie noch eemol läsen: "Siet unjarenaunda soo jesonnen aus Christus Jesus selfst wia." Jesus wia von Natua häa Gott, oba daut sach hee nich soo aun, daut hee daut met Jewault fausthoolen must. See jie daut? Dis Gott, waut aule Jewault besetten deed, dee hilt sikj doa nich väa, daut hee dise Jewault must fausthoolen un brucken un missbrucken. Jesus von aule Menschen, ekj meen, wuarom dee? Oba daut sajcht doa, daut sajcht doa gaunz kloa, daut hee sach daut nich soo aun, daut hee daut met Jewault fausthoolen must. Oba waut deed hee doamet? Daut sajcht, hee trock sikj daut soo aus Gott sennen ut. Okay, dee läd siene Jewault doa han un neem Jestault aun aus een Kjnajcht. Nu, du hast, wie wudden han jejleicht, wan hee säd, dee neem Jestault aun aus een Kjennich ooda weet nich waut, right? Oba daut sajcht, dee neem Jestault aun aus een Kjnajcht, aus een Deena, aus een Sklow. Un wort, un dee jeit wieda un wieda un wieda met dit, dee sajcht, un dee wort soo aus wie Menschen, ekj jleich, daut de Schriewa daut nant, because Paulus weet vedolt goot, daut hee es nich perfekt, siene Frind sent nich perfekt, dee haben aule Sorten von stupid Dinja em Läwen jedonen, oba dee sajcht, dee wort soo aus wie, dee neem diene un miene Städ, wua wie oppjemest hauden. Jesus wort soo aus du un ekj. Okay? Un some von junt sajen, ekj hab soo väl doamet jedonen, dee wudd nich soo woaren aus ekj. Jo, dee deed. Dee neem diene Städ, dee wort soo aus du, soo aus wan dee daut jedonen haud, waut du jedonen hast. Soo wort dee. Dee jeit wieda, dee sajcht, jebuaren aus een Mensch. Nu waut daut, sorry daut ekj daut saj, oba ekj wudd leewa jlikjen, wan ekj saj, dee wia soo jebuaren aus een Kaulfje. Weet jie wuarom? Because een Kaulf kaun aul dän ieeschten Dach, wan et von de Mame fuat es, dan kaun hee aul gonen, dee kaun aul grosen, dee kaun sikj at least aul selfst weeten. Oba Jesus neem Menschenjestault aun, een Baby, een kjlienet Baby, toom doa bennen jebuaren sennen, un siene Gottheit en een Kjarpa bennen to haben, woo hee doa, wan de Mame am nich wudd besorjen, dan wudd hee bloos krakjt doot gonen. Daut meent Krauft loosloten, daut meent Krauft wajchjäwen no dee Persoon, waut du west haben. Denkj mol aun, de Krauft, waut Jesus besetten deed, daut jeef hee aun de Menschen äare Henj, wan hee jemoakjt haud, daut dee wudden no am oppaussen, un wan dee nich wudden, dan wia Jesus foadich. Hee wäld sikj von een Mensch jebuaren to woaren. Deemootich muak hee sikj jerinj, kjeen aundra deed daut, kjeena bemust am. Hee leet daut loos, hee wort selfst jerinj un wort jehuarsom bat dän Doot. Dee jinkj bat daut Unjaschte von daut Unjaschte. Kjeena schoof am, kjeena dreef am, hee selfst. Un dan sajcht daut bat dän Doot aum Kjriez, because it's wichtich. Wan hee ieescht wäm doot scheeten wudd, ekj meen, dan haud hee dän doot jeschoten, oba aum Kjriez to henjen, noaktich, soo aus Jesus deed, daut meent bloos daut, daut wia de schwoaste Doot, waut et to jeef, oba nich bloos daut, daut wia uk aule Menschen, waut verbie jinjen, dee kunnen sajen, dit es een Beesa, dit es, sull sikj schämen, dee haft waut doamet jedonen. Un aus Jesus storf, doa aum Kjriez, unja Bloot, dan storf hee fa de läachste von de läachste von de läachste von de läachste Menschen, waut et jeef. Von dee, waut du un ekj eensjemol jleewen, dee sent to nuscht to brucken. Doa unja stald hee sikj. Gaunz, gaunz, gaunz doa unja. Un daut meent, daut wan hee fa dee stoawen deed, dan bedeend hee dee. Un nu sajcht hee, soone Jesennunk sell jie haben. Nämt dän mol aus een Biespel, dan fangt mol aun soo to denkjen, aus Jesus selfst deed, because daut es ons Motstock, daut es onse Woarheit, daut es ons Wuat, no waut wie gonen. Doa unja. Un enne Städ diene Krauft eewen, Menschen manipulating, Menschen forcen, daut to jleewen, waut du west haben, dee sullen jleewen. Dee sajcht, leet daut doa han. Haft soone Jesennunk aus Jesus selfst. Un ekj well han, du saust daut hieren, because daut es fa die un fa mie beid. Un ekj, wua emma du een Leida best, because wie haben aula, to an extent haben wie aula eent von de Leidaschoft Gow jekjräajen. Krakjt nu wäa von ons. Eenje von ons veleicht sent eent wua Leidasch enne Kjoakj, ooda eent wua Leidasch von eene kjliene Grupp, ooda eent wua Leidasch von eent waut, onse Famielje. Ooda veleicht best du bloos een Brooda to eene kjliene Sesta, ooda eene Sesta to eene kjliene Sesta, ooda Brooda, waut emma. Du hast de Autoritäet jekjräajen, met diene Krauft, met diene Weisheit, met diene upper hand, nich de Krauft to missbrucken, oba de Menschen, waut sikj nich selfst halpen kjennen, opptohäwen. Daut es de Jesennunk von Jesus. De interessaunte Dinkj wia, du hast Angst, daut du woascht diene Krauft velieren. Wan du woascht deemootich sennen, wan du woascht humble sennen. Ekj meen, daut es äwa Kopp jedreit. Daut moakt kjeen Senn. Oba doo daut bloos, because daut es Jesus siene Jesennunk, daut es waut hee sajcht, wie sellen doonen. Wie sent de Kjarpa von Jesus, wie sellen no Jesus loten. Stal die bloos unja han, deen de Menschen, ekj meen, jo, mau noch mol eent, wan wie mol kjennen ons gender issue un derch Jesus siene Brell bekjikjen un seenen, daut wie sent beid jemoakt om ons deenen. Nich bloos eena toom unjadon sennen un de aundra toom manipulating un moaken deenen. Wie sent jemoakt om ons deenen, aule beid, un beid unjadon sennen, Efeesa Kapitel 4, Varsch 21. Wie sent jemoakt om ons deenen. Nich om daut aundre ons waut deenen. Hee sajcht, haft Jesus siene Jesennunk. Lajcht june Krauft dol un jäft aundre Menschen de Krauft, om dee beeinflussen, enne Städ june Krauft brucken, om jun Dinkj kjrieen. Daut latste Dinkj well ekj gaunz kort betonen, because Jesus lieet ons nich bloos, daut hee siene Krauft dol läd ooda wajchjeef. Daut sajcht ons uk daut, nu, lot mie een Staup trigj gonen. Wan Jesus siene Krauft wajchjäwen deed, daut meent nich, daut hee nich mea Krauft haud. Okay? Daut sajcht, de latste Varsch 9 en Filippa 2 sajcht daut, wäajen daut hee soo wiet drauf kjeem un sien Läwen hanjeef, Doawäajen haft Gott am Nomen jejäft, dee äwa aule Nomen wia. Daut meent nich, daut dee siene Krauft velieren, du woascht uk nich, wan du woascht humble sennen. Oba dan saj ekj, daut latste, waut ekj well junt wiesen, es dit. Leew deit nich bloos de Krauft dolajen, Leew deit nich bloos Krauft wajchjäwen, toom aundre beenflussen. Leew, sorry, Krauft, dee veendat uk, dee woat uk veendat en Leew. Un soo en daut äwakopp jedreide Kjennichrikj, wua wie läwen, doa doo wie nich onse Krauft bloos wajchjäwen, aundre empowering ooda beenflussen. Wie doonen onse Krauft loten vewaundlen ooda transforming into Leew. Un dit es daut aschelichste Dinkj, waut wie met onse Uaren probably woaren hieren en ons Läwen. Because dan ha wie soo jewast, Krauft un Leew, dee sellen nich toop paussen, wäajen Krauft, daut es fa de Machos un Leew, daut es fa Sissies, right? Well, wan wie bloos wisten, woo kraftvoll Leew wia. Un wan wie wisten, woo leeftolich Krauft saul sennen. Un soo, ekj kaun mie bloos väastalen, aus de Jinja dit hieeden, woo aschelich daut hieed, woo Jesus vetalen deed, un woo dee met Leew haud jeplont, dise Welt to endren. Daut es een Maun, un doa sent väle von dee, oba lot mie een poa wiesen. Daut sent Menschen, waut doa von Jesus hieeden, oba dee wieren selfst nich bekjieet un selfst nich Christen. Un doa wieren groote Mana opp de Welt. Daut es een Maun, sien Nomen es Napoleon. Napoleon wia een Kjennich, ooda, jo, een Kjennich en Frankrikj, en France, en daut 16. Joahundat. Dis Maun, lot mie gaunz kort een Hinjagrunt jäwen von wäa dee wia. Dee wia een sea jewaultich feina Leida. Un dee haud een Empire jebut en een gaunz poa Joaren. Dee haud een grootet Kjennichrikj jebut en een poa Joa wia dee, haud dee gaunz daut oostliche Rikj von Europa gaunz enjenomen. Un waut vondoag dän Dach, de Menschen jleewen, daut es noch niemols eene Persoon jewast, waut de Krauft haud vestonen to leiden, en een Wajch soo aus dee kjrieen deed. Okay? Dee säd een Dach soo aus dit, daut sent dän siene Wieed, dee sajcht soo aus dit, dee sajcht: "Ekj kjan Mana. Un ekj saj junt, Jesus Christus wia kjeen jeweenlicha Maun. Doa es kjeen mäajlicha Wajch, am met irjent een aundren Mensch to vejlikjen." Un dan rieet hee mea de groote Leidasch opp, soo aus Alexander the Great un Caesar un een Bunch Menschen. Dan sajcht hee: "Mie selfst", dee rät von sikj selfst, wiels hee wia dis groota Maun, waut väl erreicht haud. Dee sajcht: "Wie han aule Kjennichrikjs jegrunt." Un dan fruach hee: "Oba opp waut bud wie onse Macht? Woo ha wie dit erreicht?", sajcht hee. Dee fruach selfst. Un de Auntwuat es: "Opp Jewault. Wie brucken Force. Wie säden to Menschen: 'Du woascht ooda du woascht.' Daut es, woo wie Kjennichrikjs buen deeden." Un dan vetalt hee von Jesus un sajcht hee: "Jesus oba haft sien Kjennichrikj opp Leew jebut." Un bat dan, aus Jesus storf, wieren doa Millionen Menschen, waut Jesus wellich wieren, äa Läwen han to jäwen fa Jesus. Un dise Mana froagen sikj, dise Maun froagen: "Woo de Welt es daut mäajlich, wan wie met Krauft han Kjennichrikjs jebut un dise Persoon met Leew een Kjennichrikj jebut? Woo erreicht hee daut, daut hee soo väl mea haft kunt doonen aus wie? Soo väl jratren Enfluss han aus wie?" Daut es dän siene Froag. Waut dis Maun nich vestunt, es, daut Leew es de gaunz jratste Krauft, waut de Welt jemols jeseenen haft. Leew es de gaunz jratste Krauft, waut du jemols en dien Läwen bejäajnen woascht. Wie han een aundren Maun, sien Nomen es Julian. Hee wia een reemischa Leida. Un hee säd een Dach soo aus dit, ekj jleich dise Jeschicht, because dee säd soo aus dit: "Wie motten irjentwaut met de Christen doonen, because dee äwanämen ons Launt. Daut jeft soo jewaultich sea väl Christen." Un dan sajcht hee een Dach soo aus dit, hee kjricht siene Leidasch toop un sajcht hee: "Waut woa wie doonen? Wie kjennen de Christen nich mea loten soo aus dit läwen. Dee han kjeene Schwieet, dee han kjeene Gun, dee brucken äare Fust niemols aun irjentwäm. Oba de Welt, dee jeft äa Läwen fa dee, daut jeft bloos mea un mea. Waut kjenn wie doonen?" Dan worden see sikj eenich, hee met eene gaunze Leidasch toop, dee sajen: "Wie motten de Christen aunfangen to äwaleewen. Wie motten, onse Leew mott jrata woaren aus dee äare. Because dee sent fein to äare Kjinja. De Mana, dee bedeenen äare Frues, enne Städ daut dee sikj emma loten bedeenen von de Frues. Dee leewen, dee jäwen äa Läwen bloos han, eena fa dän aundren. Un wie kjennen daut nich vedroagen, wie motten ieescht waut doonen." Soo dee worden sikj eenich, see wellen bloos mol dolla leewen aus de Christen doonen. Yeah, right. Leewen kjenn wie bloos, wan Jesus siene Leew derch ons schält. Right? Because dan met eemol woat et natieelich. Dan woat et ons Lifestyle. Nich die loten bedeenen, nich die oppräajen, wan dee die nich bedeenen ooda doonen, waut du west han. Haft dee dan met diene Krauft wajchlajen, dolsaten un dee bloos en Leew vewaundlen. Un ekj wunda eenjemol, woo Kjoakjen vondoag wudden luden, wan ons actually Jesus sajcht. Wan wie de Krauft, waut wie haben jekjräajen, de Weisheit, waut wie haben jekjräajen, daut Räden, waut wie haben von Gott jekjräajen, ooda dän Wajch von Menschen beeinflussen haben, aules, waut wie haben von Gott jekjräajen, wan wie daut bloos wudden brucken, soo aus Jesus deed, un de oame Feschamana gonen de Schiet Feet wauschen. Nodäm daut Jesus haft de Jinja de Feet jewoschen un de Jinja daut jelieet haft, woo de Kjoakj saul läwen, dan nämt hee dän met, dan nämt hee dän no disen grooten, no Pilatus. Hab jie mol de Jeschicht jeläst? Un ekj jleich dise Jeschicht, wie woaren opp june Small Group Forums, daut jie kjennen von vetalen un von räden, oba Jesus steit doa ver disen grooten Kjennich, ver Pilatus. Nu moakj, waut hia aunjeit. Gott selfst, dee steit ver Pilatus, disen irdischen Rejierungsmaun. Un de Rejierungsmaun vesieekjt Jesus to convincen, daut hee saul sikj defending ooda veteidjen ver de Juden doa buten. Un Jesus es bloos stell. Un ekj jleich daut, because Pilatus sajcht mau eemol to Jesus, daut finj jie en Johanes 19. Pilatus sajcht mau eemol to Jesus, es dit: "Defend die mol. Weetst du daut nich, daut ekj de Krauft hab?" Horch mol häa, waut Pilatus sajcht. "Weetst du daut nich, daut ekj de Krauft hab, die läwen to loten ooda doot to moaken?" Un du kaust meist hieren Jesus lachen. "Du hast de Krauft." Un dan sajcht hee to Pilatus dit: "Du hast kjeene Krauft, wan die dee nich von mien Voda jejäft worden es." En aundre Wieed, waut Jesus to disen Maun sajcht: "Du hast nich Krauft, du brukst bloos Krauft, waut nich diene es." Kaun ekj junt waut sajen, Kjoakj? Du hast kjeene Krauft, buta de Krauft, waut du besetten deist von Gott. Du hast kjeene Autoritäet, buta de Autoritäet, waut du besetten deist von Gott. Du hast kjeene Äwahaunt äwa irjentwäm, buta dee, waut die von Gott jejäft worden es. Jesus, wie danken die fa nich bloos ons dien Wuat jeschräwen, daut Wuat doonen, oba fa selfst daut Wuat Gottes sennen to ons, daut du ons jewäsen hast, woo to läwen. Wie danken die fa ons wiesen, woo ne Kjoakj to sennen. Wie danken die fa ons wiesen, woo opptostalen to onse Nobasch, to onse Frind, to onse Breeda un Sestren. Un wie froagen, daut du ons woascht halpen, die dolla to seenen aus irjentwaut aundret opp dit Läwen. Aus wan daut woat passieren un wie woaren die nofoljen, die ons Motstock moaken, Dinja woaren endren. Von bennen bat wiet buten en de Welt woat seenen, daut wie ons goot sent. Wie danken die fa de Tiet, wua du woascht Erwakjunk äwa Erwakjunk brinjen. Dankscheen, Jesus, fa daut Doonen en dienen Nomen. Amen. Ons jeft et ne groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch ne Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.